RT Tombang e. RT Medan Tena. RT Kalampa Batu e. Pak Ansip e. Kepala SD Kairo sola kendena. Kepala SD Tongko sola kendena. Kepala SD Gantara sola kendena. Kepala SMP 2 sola kendena. TK e. PAUD e. Sing mati e. Bapak Pastor e. Lambat sepuku ba. Pengantar e. Pandita e. Kami kita terima kita MC. Majelisna. Protokol e. Toto kekene. Sound system e. Lampu e. Angkutan e. Ngobrol ini. To ma'syuting so, to langsung to ma'foto. Kami di tempat ini, tidak, tidak apa-apa, tidak. Ada masih Pedonino. Dio mai to ma'rapu tallang, to ma'kaponan ao', kikua iate karampoanta, katongkonanta sola nasang, kitimang bulo lollong, kirande pala' ma'ao' tangkelesoan. Jadi, sekali lagi, atas nama rumpun keluarga, kepada rumpun keluarga dari Salutete Luwu Palopo, bahwa berjuta ketulusan keikhlasan yang kita hadirkan, beribu harapan dan waktu yang terluang kita labuhkan, kami rumpun keluarga tak mampu merangkai suatu kata yang dapat mewakili segala rasa bangga, segala rasa syukur, walau kami dilibat dukacita yang mendalam. Namun izinkan kami dari lubuk hati yang paling dalam menyampaikan sekali lagi terima kasih kehadiran kita berbagi duka bersama dengan kami rumpun keluarga. Na mintu' katang palambiran, katang maupuran, ke denni dio mai kami to ma'rapu kikua kita bangmo la umpasiinanni inanna. Tabe' kitole kitoding marorrongi te tanda bu'tunta. Iamotu keluarga Haji Masram. Keluarga Haji Masram diong mai Salutete, mempatu lako Mama Anna. Keluarga Mama Eka. Keluarga Mama Eka Salutete, mempatu lako Mama Anna. Keluarga Marcelina Salamba. Keluarga Marcelina Salamba, Kendari, mempatu lako Bapak Luki. Keluarga Tepen Salamba. Keluarga Tepen Salamba dio mai Maluku, mempatu lako Ma Anna. Keluarga Ne' Yudi. Keluarga Ne' Yudi Salutete, mempatu lako Ma Anna. Keluarga Nenek Nurul. Keluarga Nenek Nurul Salutete, mempatu lako Ma Anna. Nenek Bianca. Nenek Bianca Pare-Pare, mempatu lako Papa Bianca. Lu lakoki' lima sae lako pitu, sitarru'na Papa Repi. Papa Repi Palopo, mempatu lako Papa Luki, lu lakoki' 21. Ba iamoto kilambi' dio batang dikaleta. Dan akhirnya bahwa semoga untaian tali silaturahmi sekaligus silaturahim yang kita bina, yang kita rakit, yang kita renda bersama di pelataran duka ini, moga-moga terukir indah di lubuk hati kita yang paling dalam dan menjadi kenangan abadi sepanjang masa. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita sekalian, dan akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Om Swastiastu dan Namo Buddhaya, salam kebajikan. Den tu mane la dipatingo io lu tingayota, den duka tu sadiamo, siambai den duka Puang tu mangka kamase-masei mintu' to la nalili' nasang passambayang. Ta massambayang, lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. To tumampaki lan kadatuan suruga, la kipamuntui te batang kaleki, diona te lise'na bo'bo', sia diona te uainna Pong Tulak Padang, kipomatoto'i sola nasang. Iamote pangando passambayangki kisorong mati' olomi, lan Puangki Puang Yesu, tu tuo ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong salakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Tabe' lako kita mintu' massola nasang. Den pa te dipamalin de. Mamala so diplomasi ya. Nene' Lai Dame Makula, Nene' Lai Ratu. Mama Charles. Iatu dami to Lamba' sola nene'na dami to Pana-pana male mamina. Padang to. Lampir inde, mi lopong manni. Daena marimpi pangaroti allona. Kabungingki dau. Kutule ma'tabe' lako kita mintu' massola nasang. Iate la kipatassu pantunu. Iate pantununna keluarga almarhum Aldi, tama pisongan nalai. Iate pantununna anak to mate, tama pisongan nalai. Iate ulunna sola tena. Pola ki mana? Iate ulunna la lu rekke suaya disanga tande sipakaboro'. Iate tena la lu nene' rampo sialo pekadi. Iate sangpasang la lu lako rante la'bi, lako tanda indo', konna denni lako peninan didako. Iate ulunna la lu tama to katapi ma'tete sisi kadadian. Iate tena la lu ne' pajar ma'tete sisi kadadian. Iate ulunna la lu tama tongkonanna buadala ne' lani ma'tete sisi kadadian. Iate tena la lu ile rekke to madoan ma'tete sisi kadadian. Tapalisune pala, tama pisoma innalai. Iate lu lakona Leatung tanda indo' la kipopennoton. Iate ulunna lu rekke buntu do Leatung. Na iate atena lu tama tu Manete. Belanna ianna den rambu solo', sangka'na pandai bolong, iatu pangulu salu da'dua rupanna. Pangulu salu ma'lalan ada', na pangulu salu ma'tete sissing kadadian. Iamo pale' to na la kipopennoton te ma'tete sissing kadadian, apa la kurorronganni sidi', la kusalu-salu sidi' te lakona buntu sia lakona tu Manete. Dolo la kusalu, la kukua dolo ma'kada tabe' lako taruk bulawanna kabarre alloan, lolo sumanikna to dikolindona bulan. To dikasiri' mata bubunna, to dikatangka ampu lembang tondon turunanna. Torro mpekapuangan pa'gantiananna. Labi kukua tabe' lako olo mala'bi'na te mai to ditumpu eranna, to dipopasa' tarampakna, to didolloan sangka', to nataranak ada', to parengnge' tungkasanganna. La indena padang disua ia la bu'tunna io mai padang ba'tu pira-pira pentutuanna. Labi duka kukua tabe' lako olo mala'bi'na te mai sarung kalua'na lembang ta'dung sea-seana pangleon. To dipobarana' malangka', to dipolamba' paongan, to ma'parenta tungkasanganna. Ten duka to kukua tabe' lako olo mala'bi'na te mai to siria aluk masero pindan, to sisaladan sangka' mabase banawa. Tuonna boran pida masak, ussioran batan-batan bisara matontongan. Tuang pastor, pendeta, imam, ustad. Sisola te mai sanga sitoyan malutena ten to barru barana'na. Labi dukaraka kukua tabe' lako olo mala'bi'ta sola nasang, tae' ki kupasalianan rinding kupataleko'na manangnga banua. Mintu' ki kupekatabe' angga ki kupessimanni. Lalan passananta, lalan kao'koranta. Iate ulu tedong lu rekke buntu. Iato do buntu Iatu raruk banua do arroan. Jadi arroan sibali rumembo nadadi tu bulaan. Bulaan sibali siambe' Puang Pa'dang domai tongkonan Kose Buntao', nadadi tu tau tallu. Dadi Dampang, dadi Toake, dadi Dorrura, naturu' saka to dianak, na Ne' Bulu Mata to dianak duka to. Jadi lima siba. Toake sibali Kalussu-lussu. Iate Kalussu-lussu taruk lamba' sibali tumba' lan liu nadadi tu Kalussu-lussu. Kalussu-lussu sibali Toake nadadi Tumba' Lungan. Tumba' Lungan sibali Tate damai Buntao' nadadi tu tau lima. Dadi Ne' Busaulu. Dadi Ne' Renggo, Tumba' Renggo. Dadi Tumba' Tolang. Dadi Tumba' Disa. Dadi Tumba' Kido. Tumba' Tolang sibali Makassing lan mai Bela' dole Atu, nadadi tu tau tallu. Dadi Ndai Padang, dadi Dommi, dadi Ndo' Sotoratu. Dommi sibali Dommi. Jadi iate Dommi tabe' te lako torro pekapuangangki to bu'tu lan mai to Pao. Apa susimoto tang kulambi' duka tu salurunnun tu ianna to la kuala tangnga bangmo. Puang Salusu sibali Lai' Sandin nadadi Puang Sandin. Puang Sandin sibali Lai' Butuan nadadi Dommi. Dommi sibali Dommi doto Buntun nadadi Lai' Songga. Oyo, iate Lai' Songga, iamo nene'na te to memboko do. Lai' Songga sibali Puang Soutan lan mai Bo'ne. Nadadi tu Lai' Bonde. Iatu Lai' Bonde, iamo Ne' Aliki baine to. Lai' Bonde sibali So Bo'do, nadadi Lai' Tappi. Jadi iate Lai' Bonde sibali So Bo'do, nadadi tu tau tallu, misa' ambe', misa' indi' to, iamo tu Lai' Bo'do, Lai' Tappi, na Lai' Sammai. Iato Lai' Sammai, iamo ondo'ku to. Na iatu Lai' Bo'do, iamo ondo'na sia nene'na Payung to, sia mintu' sola nasang to. Na iate Lai' Tappi to, iamo ondo'na sia Pong Lukki, sia Ne' Wanda, sia Ndo' Neti. Apa ianna io Ne' Alik muane patang minangai. Ianna iona Ne' Alik baine tallung minangai. Inde Ne' Alik muane, ko lana, ianna la salui tinde mai to ko, tantu tatandai nasang dako' to te kita inde lu. Iona ondo'ku Ndo' Kompoi to, kosenga ondo'na to. Iona to mate ondo'ku Ne' Rina to, kosenga duka ondo'na to. Na iona to mate Ne' Remme to, kosenga duka ondo'na to. Iate Ne' Remme to lo' mai Lampio tu ondo'na. Na iate to mate ondo'ku Ne' Rina to inde Gantaran sia to inde domai Lumika. Na iate sia ondo'ku Ndo' Kompoi to inde lan mai to Katapi sia lo' mai to Tongko ke tae' kusala. Ya. Ianna iona Ne' Alik baine. Ne' Alik baine sibali So Bokko jo mai Batu Alun, nadadi tu tau tallu. Dadi Lai' Duma. Dadi Salasa, dadi Bara'. Natoleki muane, to do mai tongkonan nasang dio Kambisa Rante Labi', misa' ri to anakanna to. Ia manna to disanga Ne' Sassa, inde sia tu. Jadi kusanga mbai susimoto tu kuparampo, o iato atena nina, ko malesomoto saba' kusalu duka to diona tu manete. Belanna dipokada te susinna te, denriki kalaganna bang naparangngiriki. Dirangngiri, sia napokadanriki te mai to mendoloanta. Ko ianna sala to napokada te mai nene'ta to diponene', to dolo dipotodolo, ko sala dukamo te kupokada to. Jadi iato kamu mintu' anak siulu', ampo, posanga sandin, ko da'na iatu sangammi sia iate kutu salu-salu nina tapobangga. Kenna to dolota dikua iate misanga taindari lako nene' to dolota. Iatu kita te mai lan pandan riki pa'inan, la lako te mai torroan pekapuanganta, torroan ambe', torroan indo', la lako te mai pa'rannuanan, la lako te mai to parengnge', to ma'parenta, la lako te mai mintu' rapu. Na dianga' bang dikua kenna den sanginasang pokeamboran, unnangkaran kada misa' anta tontong sipakaboro' sikamali lan katuoanta. Kusambai padamoto, denni mani kadangku tibaen binna, tilengko pamisakan kukua ta pagarri'na. Padamoto kurre sumanga'. Oh, iato to do mai Buntu, inde kuminali te ulunna. Ia jomai Rante Labi'. Sakangi mati ini. Ya, iato iona tu manete tabe' na dessia pekapuangku inde o. Ya. Kita sola nasang. Ente la dibulu-bulunna lako kita lan lepongan tondok. Pa iato kamu lu boko batu iate lanna palokasi ta marugu-rugu mamaya. Iyo, tae' laloki sibanta ta dadi dibuangi mani dako. Nami ku iyo, na tau kurang potaku. Tae' kiala sibang mangattata. Iato kamu keluarga ko inde mo komite mitireki. Kaite lolorang kami. Apa iate la kita situru' kabiasaan lan lepongan tondok. Takut. Pemali den tatu ata. Reke suaya. Kande dipalayu. Mangkudu, kande dipalayu. Angkara. Dulang. Dona to paringnge la suaya. Lebih ka. Rangke. Kalosi. To madoan. Matallo. To muayoman. Lebih kadanan. Ne pajar, ne kato. Ne pajar. Podir ka. Oi, ne lani. Bukarita. Ne Wilda. Pura tu, to paringnge to. Mana ele lian tamu tanai. Puana ele itang sabang. Puana ele sapirang. Nala sejanra. Iato tallunina, malemo. Iya. Papalai iato. Papalai Rida. Papala so gading. Papa Dipa. Pala so Bidel. Papalai Rambo. Pala so Tukanan. Pala so Tukanan. Papalai Sabang. La so Tambutana. La so Gading. Mama Layanti tang kuda. Pada we. Ne Siska. Ne Obe. Pawal Jone. Ne Chandra. Palois. Pak Wandi. Restu. Ne Pak. Ne Tato. Ne Devi. Nenek Desti. Pong Desti. Ini Adi. Nerika. Ini Meti. Ini dia yang apa? Ini saya. Ini Pemia. Ini Sepe. Ini Yordana. Ini Mandai. Oh, dela Pong Gisel e. Oh, dia. Apa dia? Dela Pong Gisel e. Ini Surya. Ini Iwan e. Ini dia e. Ini Messi e. Ini Prea e. Ini Rani e. Panita e. Majeine. Pongonele. Ne ibune. Edene. Pobise. Polene. Ene Juliane. Pamarno. Ini Leonia. Pong Eline. Eline. Patonge. Matarno e. Herman e. Tina e. Nirna e. Pung Andri e. Pung Andri e. Kevin e. Pung Yenti e. Pung Yen e. Rahel e. Nenek Wesley e. Ma' Wesley e. Pung Owen e. Peri e. Tio e. Galang e. Ne' Udi e. Ipan e. Suryo e. Putri e. Nanti e. Matian e. Sotato e. Pung Arnold e. Karen e. Fitri e. Ma' Fitri e. Ma' Fadli e. Pung Fadli e. Sopal e. Reno e. Pung Jope. Pung Jamre. Muje. Pung Niel e. Ne' Sindi e. Ne' Rapa e. Idadong e. Seki e. Agus e. Nego e. Ne' Aldo e. Soto e. Ma' Marcel e. So Marcel e. Ridui e. Rino e. Ne' Depan e. Pung Arnold Lapian, Pung Arnold. Justin e. Delma e. Pong Gapra. Gapra. Yuyun. Dia Yuyun to. Ne Irin. Pong Nia. Mama Elma. Mama Elma, Levi, Mama Bil. Elton. Pong Eko. Pong Yusri. Yusri. Ne Kei. Mapalene. Panung. Glenn. Pong Kesia. Kesia. Lipu. Poru. Desti. Nol dia, Dila Sese. Ne Dirga. Pong Tia. Ne Arsel. Pong Arsel. Pong Setting. Setting. Dewan. Pong Marsya. Ne Piona. Pong Gisel. Pong Wilda. Pong Esia. Madit. Rimas. Pong Ina. Den pa to yung pa kurang-kurang butan di sana, den yung mga ari misa. Sana. Oh, Tante Rosa deh, sana. Popalenne. Palenne. Apa sana panggalo injo tu. Koping. Oh, iya. Mana di mo? Manguping. Mawari. Poripa. Ne' Tasya. Mama Tasya. Jekol. Angel. Lecika. Halo. Halo. Ne' Mary. Pokok se. Tae, tae, nomor orang di natare, di. Male kudakin di lalu na tu menolai. Ne' Mary. Mangka mo, mangka. Dera kai tina. Duraka. Lebu. Bande. Pong Apri. Apri. Marika. Ne' Darsen. Selempa. Lisa ne. Ayo pre. Pong Wanda. Ne' Wanda. Pong Luki. Pak Bianca. Oh, Pak Bianca, oh iya. Iya to. Ampona, oh, anak-anak Nene Aldi yang mai Salutete. Laku toi bang asiste sapa? Oh, iya. Lagi apa mami kita yang mai. Siapa ku tadi sangat tadi? Jangan le. Pare-pare. Pong Selin. Selin. Paning. Pong Bemi. Pong Sampe. Sampe. Reni. Marino. Pong Muli. Nana Pori. Ne' Artur. Pong Jendri. Pong Ige. Nepa. Doe pa, ya, Pak. Iate to lakona anak-anak, Pak. Ini apa le? Peparina. Tetap boko. Ne' Jeni. Ongo Jeni. Den pa to, kona pa, nakan kupatae kutana. Iyo to, iyo mai Malili. Iyo mai Untana. Bapak apa to? Ele Kesia. Kesia Ne' Stepi. Melda. Soloking. Solok. Ne' Ripa. Rani. Oi, Ndo' Eser. Wilda. Maolipe. Ida. Arle. Andrete. Balepe. Soite. Ainetie. Parange. Pote. Ne' Celia. Ma' Celia. Andri. Do Lumika. Anu. Delma, Delma. Pong Ade. Pong Fidel. Suade. Ne' Siren. Ele dapat. Posat nake. Pong Adel. Pong Perike. Pong Ades. Pong Iwan. Ne' Grace. Pak Jemi. Jeffrey. Pong Tasya. Pong Melona. Pong Anjas. Pong Jaka. So Jaka. Do Rindia. La Rindia. Ne' Sipa. Pong Kristi. Pong Kris. So Isak. Ele dini. Ma'klip e. Pong Indri e. Ndo Anti e. Anti e. Pong Pika e. Pong Irma e. Lai Krista e. Tidak ada ke orang maunya karena ini. Ada Mentari e. Junior e. Pak Mentari e. Pong Stepi e. Sette. John e. Rano e. Dura e. Kasa e. Lelola e. Pong Pajar e. Pajar e. Clara e. Pong Palen e. Pong Edward e. Pong Willy e. Pong Ilo e. Panadin e. Solias e. Olias e. Rani ne. Pong Logis e. Bunga e. Ale e. Tato e. Oh, Tungkuru, Giska. Hello, main duku tera dua. Iate lagi lapa mau, kita keluarga yang nanti lagi ya. Yang mana? Yang mana? Iate kita keluarga lama itu, Bapak. Oh, den saso talinga yo. Kim e. Kau masuk ke? Suntik.